tarde, alin sira hotu. Benvindu mai iha programa Eskola ba Uma, hamutuk ho Maun Ventura, tempu lokraik, klase haat to'o klase neen. Aprendizajen do dia. Hakalma ita-nia an atu prontu estuda. Lee parte dahuluk husi livru Ili Matar, tipu testu narrativu no informativu, diferensa entre halo divizaun no númeru pár no ímpar, no halo esperimentu siénsia kona-ba relasaun entre volume no frekuénsia. Reflexão do dia. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu hanesan tuirmai ne'e. Taka matan, dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Favór halo dala tolu. Mai ita hahú. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Dada iis husi inus, hasai iis husi ibun. Agora, hatete ba ó-nia an katak, ha'u prontu ona atu aprende. Loke matan. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Parte dahuluk. Ha'u-nia naran Vacu. Ha'u profesór istória. Ha'u gosta aprende kona-ba istória, tanba liuhusi istória ita bele komprende saida mak akontese iha mundu ne'e molok ita moris. Ita bele aprende kona-ba mudansa iha mundu no nasaun ne'e. Mudansa ne'e iha tanba ita ema nia desizaun, ambisaun, asaun no mehi sira. Komprende didi'ak pasadu no aprende husi sala no susesu sira husi ita-nia bizavó sira bele ajuda ita dezenvolve moris ida ne'ebé nakonu ho dame no moris ne'ebé di'ak. Ha'u-nia aman mós profesór istória ida. Nia sempre dehan: ema ida bele halo diferensa boot iha mundu ne'e. Nia dehan liafuan hirak ne'e iha lian Fataluku. Ma'arun uhulen mundu ena'en natun ila faifai. Ami husi Distritu Lautein. Ha'u-nia aman komesa gosta aprende kona-ba pasadu husi nia profesór iha eskola. Nia dehan, Profesór Alfonso mak ema boot ida. Profesór di'ak ida iha Fuiloro. Nia muda ha'u-nia hanoin. Loke ha'u-nia matan ba mundu liur. Bainhira ha'u-nia apá mate, iha tinan 1998, mosu iha ha'u-nia fuan hakarak boot ida atu koñese Padre Alfonso, ema ne'ebé fó influénsia maka'as ba ha'u-nia aman. Ha'u hatene de'it katak nia moris iha España, no mai iha Timor-Leste nu'udar misionáriu Salezianu iha tinan 1955. Iha fulan Janeiru tinan 1999, ha'u deside atu bá vizita ha'u-nia apá nia profesór uluk nian iha Fuiloro. I ha'u rona katak Padre Alfonso moras. Tanba ne'e ha'u deside atu bá hatudu ha'u-nia preokupasaun no respeitu. Padre Alfonso hakuak ha'u ho hamnasa bainhira ha'u hakbesik an ba nia iha kuartu ki'ik ida iha Koléjiu Fatumaka laran. Karik nia seidauk haluha ha'u-nia apá nia nakar uluk iha sala laran. Bainhira ha'u konta katak agora daudauk ha'u mós hanorin istória, Padre Alfonso nia matan nabilan. Maski fraku ona, padre ne'e kaer metin ha'u-nia liman, ho lian ki'ik no liman nakdedar, nia hatete mai ha'u: Vacu, ó tenke hakerek Timor-Leste nia istória. Labele husik estranjeiru sira de'it mak hakerek livru kona-ba ita-nia tempu uluk, kona-ba funu, kona-ba ita-nia asuwa'in sira. Loos duni, Amu, ha'u hatán. Ha'u konta ba Padre Alfonso katak ha'u koko dala barak atu hakerek kona-ba istória Timor-Leste nian. Problema mak ha'u la hatene atu hahú husi ne'ebé. Amu hatudu kadeira ida iha nia kama sorin. Ha'u tuur. Oan Vacu, ha'u sei konta istória badak ida ba ó tuirmai. Ha'u hakarak ó bele hakerek livru ida bazeia ba eventu no ema sira ne'ebé ha'u sei aprezenta. Ita-nia alunu sira presiza hatene kona-ba hanoin, hahalok no sakrifísiu ne'ebé lori nasaun ne'e ba ukun rasik an. Ha'u doko ulun de'it, tanba ha'u la hatene atu responde oinsá. Ita-nia leitura ba ohin loron to'o ona iha nia rohan. Keta haluha, mai fali aban, no ita sei kontinua ho parte tuirmai. Adeus. Alin sira, ita ko'alia uitoan kona-ba istória ne'ebé imi foin rona. Halo favór, kopia pergunta sira-ne'e no hatán iha kadernu. Ida, Vacu nia aman dehan ba nia, ema ida bele halo diferensa boot iha mundu ne'e. Konkorda ho fraze ida-ne'e ka lae? Ne'e katak saida? Iha istória ne'e, fraze ne'e mós fó sai iha lian Fataluku. Alin hatene oinsá espresa sentimentu ida-ne'e iha alin nia lian primeiru? Rua, tansá Vacu hakarak ko'alia ho Padre Alfonso? Tolu, alin iha ema ruma ne'ebé admira no hakarak aprende husi nia? Sé? Haat, tansá hanoin katak Padre Alfonso nia matan nabilan bainhira Vacu dehan katak nia mós hanorin istória hanesan ninia apá? Pergunta sira atu hatán iha kadernu mak ne'e. Oras ida, bele konta tuir ba família no imajina saida mak karik sei akontese aban. Tempu Gramátika. Loron di'ak alin sira, ohin durante tempu Gramátika Tetun ita sei ko'alia kona-ba tipu testu rua. Ida maka tipu testu narrativu, no ida seluk maka tipu testu informativu. Hanesan alin sira hotu hatene katak, bainhira atu moris harmonia ema seluk, ita presiza komunika ba malu. Iha maneira tolu atu bele komunika ba malu. Ida, liuhusi jestu, hanesan ha'u fó ezemplu. Imi hatene, bainhira ha'u halo jestu hanesan ne'e signifika saida? Loos, ida-ne'e signifika katak ha'u hamlaha ka ha'u dukur. Maneira ida seluk maka liuhusi ko'alia, ezemplu, hanesan agora daudaun ha'u ko'alia ho alin sira. Maneira ikus nian maka liuhusi hakerek. Ita presiza hakerek ba malu, tanba karik ita hela dook, ou karik ita hela ketketak, tanba situasaun emerjénsia agora, kauza husi COVID-19. Ita mós bele aprende buat barak liuhusi ema nia hakerek iha livru, iha jornál, iha internet, no buat sira seluk tan. Bainhira ita hakerek ka lee testu, iha tipu testu oioin. Maibé, ohin loron, ita sei foka liu ba tipu testu rua, maka tipu testu narrativu, no mós testu informativu. Ha'u hakarak husu, saida maka testu narrativu? Alin sira hatene? Testu narrativu maka bainhira ema konta istória kona-ba saida maka akontese ba ema ruma. Ezemplu, istória kona-ba asu aat ne'ebé ke ohin dadeer-saan imi rona. Bainhira ita lee istória, dala ruma istória ne'e kómiku, ne'ebé halo ita hamnasa. Dala ruma mós istória ne'e triste, halo ita tanis. Maibé, istória ne'e sempre konta buat ruma ba ita. Ita lee istória ho objetivu atu hetan gostu, ka hanoin ruma, ka teoria ruma ne'ebé bele haforsa ka hariku ita-nia hanoin. Entaun alin sira hatene ona saida mak testu narrativu, loos ka lae? Ha'u repete, testu narrativu maka bainhira ita konta istória ruma kona-ba saida maka akontese ba ema ruma. Tipu testu tuirmai maka testu informativu. Dala ruma, bainhira ita lee, ita hakarak hetan informasaun ruma. Por ezemplu, ita lee informasaun kona-ba COVID-19, atu hatene kona-ba saida mak COVID-19, no oinsá ita bele prevene COVID-19. Atu hetan informasaun sira-ne'e, ita presiza lee testu sira. No testu sira-ne'e maka testu informativu. Alin sira hatene tiha ona saida mak testu informativu? Testu informativu maka testu sira ne'ebé iha informasaun loloos iha laran. No informasaun sira-ne'e hanaran faktu sira. Testu informativu baibain ho nia estrutura hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, nia títulu, atu bele dada ka atrai lee-na'in ninia atensaun. Tuirmai maka introdusaun, atu introdús tópiku. I tuirmai maka faktu sira, kona-ba saida, oinsá, iha ne'ebé, bainhira no sira seluk tan. I ikusliu maka konkluzaun, hanesan fraze badak ida atu rezumu fila fali buat ne'ebé ita hakerek no sempre liga ba introdusaun. Alin sira, atu hatene di'ak liután kona-ba diferensa entre tipu testu rua ne'e, mai ita haree hamutuk. Tipu testu narrativu maka konta istória, bele loos ka la loos, ba gostu ka hariku ita-nia hanoin. Ba testu informativu, fó-hatene buat ruma ba ita, tenke faktu de'it, atu hetan informasaun, aprende atu halo buat ruma. Alin sira, agora ha'u hakarak fó servisu ba uma. Alin sira bele hakerek testu informativu ida, bele hanesan artigu, ka bele mós hanesan prosesu atu halo buat ruma. Se alin sira hakarak fahe testu ne'e ba ema seluk, husu inan-aman atu haruka ba Ministériu Edukasaun nia pájina Facebook, atu ami bele hili no fó sai. Literacia da língua portuguesa. Olá, estudantes. O meu nome é Francisco e hoje tenho uma história para contar. E a história é Nita e a Lista das Compras. Autora Marta Ferraz. Nita era uma menina de 6 anos que não queria ir à escola. Durante o dia queria brincar, correr e rir. Sim, era uma menina muito alegre. Um dia, a mãe mandou-a para a escola. Ela chorou, trancou-se no quarto durante uma semana. Quando resolveu sair, a mãe chamou-a e pediu-lhe um favor. Entregou-lhe uma lista de compras, algum dinheiro e disse-lhe para ir ao mercado. E lá foi a Nita, saltando pela estrada fora, com dinheiro no bolso e a lista do que tinha que comprar. Chegou ao mercado, fez as compras e voltou carregada para casa. Ao chegar a casa, entregou os sacos de compras à mãe, que nem queria acreditar no que via. "Nita", disse a mãe, "eu escrevi na lista uma dúzia de ovos, um saco de farinha de trigo, manteiga e açúcar. Nestes sacos estão um cacho de banana, café e ananas", disse espantada. "E agora como vou fazer o teu bolo de aniversário para amanhã?" A menina baixou a cabeça e disse à mãe que tinha tentado ler a lista de compras e o resultado tinha sido aquele. No dia seguinte, a Nita acordou bem cedo, tomou banho, vestiu-se, agarrou no caderno e saiu porta fora. Ao final da tarde, a mãe perguntou-lhe onde tinha andado todo o dia em que nem um pão tinha comprado para o pequeno-almoço do pai. A menina, sorrindo, agarrou-se às saias da mãe e disse-lhe que tinha ido à escola para poder aprender e ler todas as listas das compras e receitas do bolo da sua querida mãe. E a nossa história chegou ao fim. E os meninos gostaram da história? Até a próxima. Tempu Gramátika. Olá, meninos e meninas! Agora é a hora de estudar gramática da língua portuguesa. Hoje vamos rever o vosso conhecimento sobre os artigos definidos. Lembram-se o que são artigos definidos? Imi sei hanoin hetan saida mak artigu definidu ka lae? São pequenas palavras que se escrevem antes dos nomes e que ajudam a determinar o seu género, masculino, feminino, e o número, singular, plural. Na língua portuguesa, as palavras o, a, os, as são escritas obrigatoriamente antes de um nome. Mas em tétum não acontece o mesmo. Não é preciso. Iha portugés, liafuan sira o, a, os, as obrigatóriu uza molok hakerek naran. Maibé iha tetun, la presiza uza. Quando dizemos "a escola é bonita", queremos ser específicos para uma escola e não para uma qualquer. Bainhira ita hatete "a escola é bonita", ita hakerek hatete espesífiku liu ba eskola ida, la'ós eskola kualkér ida. Em tétum, chamamos de artigu definidu sira e, em português, os artigos definidos. Para terminarmos o nosso tempo de literacia portuguesa, vou deixar-vos um desafio, um TPC, um trabalho de casa. Completem nos vossos cadernos as seguintes expressões, utilizando os artigos que estudámos hoje: o, a, os, as. Galinha, gato, casas, galos. Parece fácil, não parece? Bom trabalho! Até amanhã! Matemátika. Olá, alin sira, hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika, ba programa Eskola ba Uma. Ohin loron, ita sei aprende kona-ba divizaun ba númeru nian. Ba ezemplu ohin nian, ita sei aprende kona-ba oinsá fahe númeru ne'ebé boot ba númeru ki'ikoan sira. Iha ne'e, ha'u iha samoen hamutuk walu. Entaun, iha samoen walu ne'e, ita sei fahe ba bikan ki'ikoan sira. Iha bikan ida, bikan ki'ik ida, rua, tolu, no haat. Oinsá ita fahe samoen walu ba bikan ki'ikoan haat? Ita bele halo hodi fahe ida, rua, tolu, haat. Bikan ida-ida iha samoen ida. Maibé, ha'u mós sei iha samoen haat iha ha'u-nia liman. Ita mós bele fahe samoen haat ne'e ba bikan ki'ikoan haat ne'e. Ida, rua, tolu, haat. Agora, iha samoen hira iha bikan ida-ida? Ida, rua, ida, rua, ida, rua, no ida, rua. Entaun, se ita iha samoen walu, fahe ba bikan ki'ikoan haat, bikan ida-ida sei iha samoen rua. Ezemplu ohin mak ezemplu kuandu númeru ne'ebé ita fahe mak númeru pár. Númeru pár sira mak hanesan rua, haat, neen, walu, no 10. Maibé oinsá se ita iha pergunta ne'ebé husu ita atu fahe númeru ímpar? Hanesan númeru ida, tolu, lima, hitu, no sia. Iha ne'e, ha'u iha ai-kesak hamutuk sia. Maibé, ha'u mós iha kaneka hamutuk tolu. Ida, rua, tolu. Oinsá mak ha'u fahe ai-kesak sira-ne'e ba kaneka tolu no kaneka ida-ida iha númeru ne'ebé hanesan? Mai ita koko hamutuk hodi fahe ai-kesak ida-ida ba kaneka ida-ida. Ida, rua, tolu, ida, rua, tolu, ida, rua, tolu. Agora, ita bele haree katak kaneka ida-ida iha ai-kesak hamutuk tolu. Tanbasá ida-ne'e bele akontese? Ida-ne'e bele akontese de'it kuandu númeru pár ne'ebé mak ita fahe, fahe ba númeru ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé mak pár, no mós númeru ne'ebé la pár, ka númeru ímpar, ne'ebé mak fahe mós ba grupu ímpar. Hanesan kaneka tolu, ai-kesak sia. Ne'ebé pár ita iha samoeng ualu, no mós bikan ki'ikoan hamutuk haat. Entaun, ohin loron, ita aprende ona katak ita bele halo divizaun ka fahe númeru pár no númeru ímpar ba númeru ki'ikoan-ki'ikoan sira. Alin sira keta haluha pratika matemátika loron-loron hodi fahe númeru boot sira ba númeru ki'ikoan iha ita ninia leet. Mak ne'e de'it alin sira, até aban. Adeus! Agora, ita komprende katak númeru pár sempre bele fahe husi númeru pár. Bele mós fahe husi númeru ímpar. No númeru ímpar bele fahe de'it husi númeru ímpar. Nunka bele husi númeru pár. Ba servisu ba uma, halo favór rezolve problema sira tuirmai no identifika se númeru pár ka ímpar. 42 fahe por neen. 39 fahe por 13. 15 fahe por lima. Tempu das Ciências. Di'ak alin sira, ohin loron ita sei ko'alia kona-ba lian nia karakterístika rua. Ida maka volume, volume ita ko'alia kona-ba lian nia boot ka lian ki'ik. Se lian ne'e boot, nia volume boot, se lian ki'ik, volume ki'ik. Karakterístika ida seluk maka frekuénsia ka ton. Bainhira ita ko'alia kona-ba lian nia frekuénsia ka ton, ita ko'alia kona-ba lian ne'e lotuk ka lian ne'e bokar. Entaun, atu komprende kona-ba karakterístika lian rua ne'e, ha'u iha ne'e atu halo esperimentu hamutuk ho alin sira. Ha'u sei introdús materiál sira ne'ebé ke ita presiza atu halo esperimentu kona-ba lian nia karakterístika rua. Ita haree, botir, ita presiza botir haat, i depois ita iha surat-tahan, ita iha tezoura, ita iha kanuru, ita iha markadór, gola, xinelus, no mós ita iha bee. Bee iha ne'e ha'u tau korante, maibé se korante la iha, alin sira bele uza de'it bee baibain. Agora, se alin sira iha uma prontu ona materiál sira, bele halo hamutuk ho ha'u. Mai ita halo ita-nia esperimentu. Primeiru, ha'u sei tesi surat-tahan ne'e, surat-tahan pedasu ki'ikoan. Bele tesi ba haat, tanba iha botir haat. Depois hakerek númeru um, dois, três, quatro. Hafoin kada númeru, kada surat-tahan, bele taka ba iha botir ida-idak. Ita-nia botir prontu ona, iha botir ida, rua, tolu, no haat. Agora, tuirmai, botir primeiru ita husik mamuk, la presiza enxe bee. Depois botir segundu, ita enxe bee um terço de'it. Botir terseiru, ita enxe to'o nanotak, ka metade. Botir ikus, ita enxe to'o nakonu. Ita mós enxe tan Aqua to'o nanotak hanesan ne'e. Agora ita enxe hotu ona bee iha botir haat ne'e, tuirmai, ita sei baku atu bele identifika volume no frekuénsia. Ita uza maneira rua atu baku. Maneira ida maka ita baku iha botir nia parte liur, ne'e ita tenke uza buat toos, hanesan kanuru. Ida seluk, ita baku iha botir nia matan, ka botir nia parte leten, ita presiza uza buat mamar, hanesan xinelus, xinelus aat. Se ita iha xinelus, bele uza xinelus, se ita xinelus la iha, bele uza buat mamar sira seluk. Agora ha'u presiza muda botir sira-ne'e ba iha rai atu bele baku para hodi bele rona lian ho di'ak, tanba ita tau iha meza leten mak baku, ne'e horisehik barullu demais. Oke. Agora prontu ona, mai ita baku halimar, hodi bele identifika lian nia volume no frekuénsia husi botir haat ida-ne'e. Ha'u uza uluk kanuru atu baku iha parte liur ninian. Ya, alin sira rona iha lian diferensa, loos ka lae? Agora ha'u uza fali xinelus atu baku iha parte leten. Ya. Agora, ha'u baku maka'as tan. Ya. Entaun, se ha'u baku maka'as tan, nia prodús volume boot ka maka'as. Entaun, lian ne'e maka'as tan, lian ne'e boot tan, signifika katak nia volume ne'e boot. Se ha'u baku neineik, ne'e lian ne'e ki'ik, ya, entaun nia volume ne'e ki'ik. Entaun alin sira, ita komprende ona katak, bainhira lian ida boot ka maka'as, ne'e signifika katak nia volume ne'e boot, bainhira lian ida ki'ik, entaun signifika katak nia volume ne'e ki'ik. Entaun, volume depende liu ba movimentu buat ruma ne'ebé ke nakdedar, ya. Agora, se ha'u baku hanesan ne'e, se agora, se baku maka'as, hanesan ohin ha'u dehan tan katak, se ha'u baku maka'as, nia botir ne'e sei prodús lian maka'as, ka volume boot. Se ha'u baku neineik, botir ne'e sei prodús lian neineik ka volume ki'ik. Agora, se ha'u baku hanesan de'it, alin sira rona didi'ak, baku hanesan de'it. Ya. Iha diferensa ka lae? Alin sira rona? Ya. Entaun, se ita rona didi'ak, se ita baku hanesan, baku botir ne'e hanesan, ya. Ya. Ita bele rona nia frekuénsia ka ton, ya. Imi haree, se botir ne'e baku hanesan ne'e. Ya. Entaun, ita haree katak, bainhira kuandu ita baku iha parte liur, botir ne'ebé ke mamuk, ninia lian ne'e lotuk. Ya. Ya. I botir ne'ebé ke bee ho nakonu ho bee, ninia lian ne'e bokar. Ita bele distinge, haree. Ya. Nia lian ne'e tun, ida fali lotuk, ida fali ne'e bokar. Entaun, signifika katak botir ne'ebé ke mamuk ne'e, ninia lian ne'e lotuk, ka frekuénsia boot, i depois botir ne'ebé ke bee nakonu ne'e, ninia lian ne'e bokar, ka frekuénsia ki'ik. Ya. Alin sira bele komprende? Agora ita baku tan fali ho ibun. Rona diferensa ka lae, ohin baku iha parte liur, no baku iha parte ibun. Ya. Ya. Ohin, se ita baku iha parte liur, botir ne'ebé ke mamuk ne'e, ninia lian ne'e lotuk, frekuénsia boot. Botir ne'ebé nakonu ho bee, ninia lian ne'e bokar, frekuénsia ki'ik. Agora, se ita baku fali iha parte leten ho buat mamar, hanesan xinelus, ida be botir ne'ebé ke mamuk ne'e ho lian bokar ka frekuénsia ki'ik, i botir ne'ebé nakonu ho bee ne'e ho lian lotuk ka frekuénsia boot. Ita rona tan dala ida fila fali. Ne'e, nia frekuénsia ne'e boot, lian lotuk liu fali duké ida-ne'e, ya. Ya. Bele komprende didi'ak diferensa bainhira kuandu ita baku iha liur, no baku iha parte liur, no mós baku iha parte leten ka parte ibun. Bazeia ba ita-nia esperimentu ohin, ita haree katak botir númeru 1, bainhira ita baku iha parte liur, nia fó sai lian lotuk ka frekuénsia boot. Entaun, ita tau iha ne'e lian lotuk, ya. Agora, iha botir númeru 1 nafatin, bainhira ita uza xinelus i baku iha nia leten ka parte ibun, nia fó sai lian bokar ka frekuénsia ki'ik. Ha'u husu alin sira atu bele halo esperimentu ne'e iha uma, hodi bele prenxe númeru 2, 3 no 4. Obrigadu barak e até logo. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!